បាទសូមគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពជាកម្មវិធីមួយផ្ដល់ចំណេះដឹងផ្នែកខាងសុខភាពបាទគ្រប់ចំណេះដឹងផ្នែកខាងសុខភាពតាក់ទងទៅនឹងជំងឺតាក់ទងទៅនឹងផលិតផលបាទគឺតាក់ទងសុខភាពទូទៅហើយកម្មវិធីនេះសូមបញ្ជាក់ជូនថាឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលបាទជាកត្តាចាំបាច់ណាស់បាទ៣នេះរួមគ្នាអត់អាចចោលមួយណាបានទេណាមានបទពិសោធន៍ត្រូវតែមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់ត្រូវតែមានចំណេះដឹងអត់មួយណាមួយគឺអត់អាចជាជំនះណាក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពដូច្នេះក្រុមហ៊ុន EBC មានទាំង 3 បាទមានទាំង 3បងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយឬក៏ពិភាក្សាប្រឹក្សាយោបល់រឿងរ៉ាវសុខភាព សូមតេតតងមកផ្ទះលេខ206 ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្តីពេទ្យព្រះកុសុមៈហៅថាពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយ256 12 25 0158 11 25 0598 96 11 25 0898 លេខ 8 96 11 25 បាទអញ្ចឹងយើងមាន3ប្រព័ន្ធនេះណាបងប្អូនតាមអ្នកតាមឡងមានតេឡេក្រាមក៏មានណាបាទហើយដោយបានជំរាបជូនអញ្ចឹងថាកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពជាកម្មវិធីផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងនេះយើងធ្វើការផ្ដល់តាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube ដូច្នេះបងប្អូនអាចជួយចូលមើល YouTube បាទម៉ោងណាក៏បានពេលណាក៏បានកន្លែងណាក៏បានឲ្យតែមានអ៊ីនធឺណិត YouTube Wi-Fi channel របស់ក្រុមហ៊ុន EBC គឺ EBC ពន្លឺសុខភាព បាទ EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពណា EBC ពន្លឺសុខភាពណាបាទនឹកឃើញហើយណាចង់មើលពីរឿងអីក៏បានសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគឺថាបងប្អូនអាចនឹងទស្សនាចុះហើយកុំភ្លេចបានមើលហើយយល់ដឹងណាចង់បានសុខភាពល្អសូមតេតតមកក្រុមហ៊ុន EBC ហើយជួយចែករំលែកបន្តគ្នាបាទ Facebook ក្រុមហ៊ុនមាន 2 បាទទី1ឈ្មោះប៉ាងលីហើទី1ទៀតឈ្មោះប៉ាងយឿនប៉ាងលីហើនោះអក្សរខ្មែរចំណែកប៉ាងយឿនោះអក្សរប៉ាងលីហើអក្សរអង់គ្លេសហើយចំណែកប៉ាងយឿនោះអក្សរខ្មែរបាទហើយចំណែក page នោះមាន 3 បាទមាន EBC ពលិសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ដែរហើយមាន page ប៉ាងលីហើហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC បាទអញ្ចឹងយើងមាន 3 page ណាយើងមាន 3 page ឯទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធ សម្រាប់បងប្អូនតំណាក់តំណងចង់តាក់តងតាម Facebook ក៏បានតាម Page ក៏បានតាមទូរស័ព្ទក៏បានដែរហើយបើថាលឿនហ្មងតាក់តងតាមទូរស័ព្ទតែម្ដងអញ្ចឹងអ្វីដែលត្រូវលើកបន្តតាក់តងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពនៅថ្ងៃនេះគឺបន្តជាមួយនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមណាហើយបកស្រាយលម្អិតពីម្សិលមិញខ្ញុំបានជម្រាបពិភាក្សាទី1រឿងទឹកនោមផ្អែមហ្នឹង ឥឡូវនេះសូមជួលទៅដល់ចំណុចបន្តទៀតតែម្ដងកុំឲ្យខាតពេលវេលាណាបាទព្រោះយើងនៅច្រើនដែរមិនទាន់ចប់ទេនៅច្រើនណាយើងជួលទៅដល់មូលហេតុពិតនៃការកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមនេះយើងជួលទៅដល់នេះណាព្រោះផ្នែកខាងដើមហ្នឹងអស់ហើយណារឿងរ៉ាវនៃការលើសជាតិស្ករអីយ៉ាងណាយ៉ាងណាហ្នឹងគឺពន្យល់ហើយ អញ្ចឹងមូលហេតុពិតនៃការកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមបាទយើងឥឡូវយើងមើលមូលហេតុពិតមើលយ៉ាងពិតយ៉ាងម៉េចជំងឺទឹកនោមផ្អែមជាជំងឺស្មុគស្មាញខ្លាំងណាស់ណែឃើញទេស្មុគស្មាញអានឹងមិនមែនជាជំងឺអីស្រួលស្រួលទេតើយល់វាឲ្យស៊ីជម្រៅព្រោះវាស្មុគស្មាញ វាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសរីរាង្គផ្សេងៗជាច្រើនតែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រផ្នែកពេទ្យបានរកឃើញថាការកើតជាតិស្ករខ្ពស់ក្នុងឈាមឬការនាំជាតិស្ករចេញពីសរសៃឈាមមិនបានច្រើននោះគឺបណ្ដាលមកពីមូលហេតុពីរយ៉ាងសំខាន់ៗយើងដឹងហើយថាជំងឺទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងវាដំបូងឡើយហ្នឹងវាមកពីជំងឺលើសជាតិស្ករ ហើយការដែលនាំស្ករចេញអស់ណាចេញពីក្នុងសរសៃឈាមមិនអស់
nè hơi nâng ca lăng chết có ta ca na chết có trên bị sai chiếm mình ở về lại ngay nè về lại ngay nghe đấy nên chắc là ca để ca lăng chết có nâng ạ rồi hốt từ đó không chiếm cột lăng bú lẽ từ đó từng rong nôm tiết từ đó từng nôm tiết à nâng về sau là rừng từ môi nâng ấy việc đòi sao một hệ ấy một là hệ pi giáng và một là hệ pi giáng thì mỗi lồng bèn sáu mình ai bằng chánh insulin bàn cục còn cái đấy à nâng chùm nói đầy nẹ của chia sạc kỳ rô khơi nhưng tìm mỗi cứ lùng bê những việc sau nó sẽ rây riêng lùng bê những việc sau huyết ai phải tranh ăn sổ lín bố ăn sổ lín nâng trên nẹ trên tàu bàn phải tránh cho ọ mốn nè tàu bàn phải tránh đôi lùng bê nâng hay bây giờ dây lùng bê những rừng rừng trâu tiệt và nó kiểu gì cắt sổ rộp rùm sân á bà chẳng ca sạc xa sau chỉ nó rô khơi tha lùng bê việc sau mình ai phải tránh ăn sổ lín bàn cục rõn nâng tìm mỗi bọn tay về miền chỉ người tự nôn của em khá tiết nó về mình to về rương lùng bền khăn về để bọn tay về to về rương cao sẽ cả sạch đống cao sẽ cả khánh nó pro chăng tâm năng ăn giờ lìn nè về về to về rương năng môi tiết của miền này cái đấy chẳng bàn đẹp chưa xa khi sắc xa tạm đán rột hơi nâu cả ta bị giang năng miền nè chỉ người khá có rương rào lùng bền nhất khăn chiến à ca để cao sẽ cả sạch đống cao sẽ cả khánh cao sẽ cả thơm ấy bị chăng ăn rồi lên nước miền cầm đặt tay đuôi thế mình khăng em mà nè anh đang có miền trắng bắt đầu về miền này chỉ người khá tiết nè ăn rồi lên cục còn nè bắt đấy nè về tẹt tông tàu nâng nâu tàu lăng chết cỏ lùm bến mới tới nâu lò thì nè nâu tàu lăng chết cỏ trắng mù hay đấy mà lăng chết cỏ về đòi xa tay cả ta khẳng cầu nè nè cứ cầu sẽ ca sạch đông cầu sẽ ca khăn cầu sẽ ca thà lắm và chăng tôi đang ăn giờ liền nè vì miền pi cả này chăng à lấy dương mới tam lùng đập lùng đầu nè chăng sự cọt ngôn thà ca để nom chiết score mình ở nắng rư cò chiết score làm cái buộc không chiêm nắng đòi xa ấy đòi xa chấm đợi tìm mũi lùng bến mình ai phải tranh ăn giờ liền bàn của còn bộ ăn giờ liền trên đẹp nghe nom tranh score thì pi tiết cứ đòi xa cầu sạc sạch đóng cầu sạc khánh cầu sạc thở ấm và chăng đừng ăn rồi lìn nhé bà lấy dương mơ tam lục đập lần đầu tí mùi dương mơ đi lồng bên sau mình ai mình tránh ăn rồi lìn bàn cục còn nhớ đấy lồng bên chia sẻ rây riêng mùi để miên tu này tí mình tránh ong dím làm bay từ rụng lè há nâng mình tránh ọ môn ăn rồi lìn làm bay lồng lưng chết cỏ cái đấy là nâng tu này tí bao lồng bên chẳng đó bà này là một thơ ca pi bay tí mũi bị chèn enzyme gọi là enzyme đó đấy, giờ hạ ta digestive enzyme enzyme rụng lìa ha, à ha nó rụng lìa nó về men phân phải từ lớn ta xịt cà phê mũi đấy, về phân phải từ lớn tức bẩm mặt, về phân phải từ lớn đấy enzyme pi lồng bè như thế nào, ba bàn bàn hay về lìa nó gọi tam sợi bảo vệ tăng bị cà phê thứ ca và tọt máu phổ biến tối chạy chẳng tử cái đấy, hay cái này phổ biến tối nó về thử rùm lìa tập đầu ông dìm nâng phong tức bẩm mặt lẹ pi thong bẩm mặt nâng phong bởi tranh đòi thà ấm nổ việc đánh to rương chẳng á nè ấy dừng dây pi lùng bế nhà nâng về việc trên đẹp bởi tranh ông dìm rùm lìa hà còn ta mến ta bởi tranh ông dìm nâng môi thế việc bởi tranh ổ môn ăn dự lìn nâng tiệt hay nâng glui khả gòn tiệt nó chả là rương tiết và dừng lực mà chùm nốt để tiện thông tiệt ổng bài nó xung khăn thế nế ba chăng chăng lồng pe những chia sợi riêng mũi để miễn tu nội tiết bệnh tránh ong dím tàu rụng lìa há nâng bệnh tránh ọ môn đầm bay lồng nâng chết cỏ cao sẽ ca mùi crom chmua islet of lingerhand chia bị xét cao sẽ ca beta cell nâng alpha cell miễn tu nội tiết lồng nâng chết cỏ cái đấy không lồng pe những người miễn đặc crom cao sẽ ca cái hào thà islet of lingerhand đó ạ cái đấy không lồng pe những người miễn crom cao sẽ ca nâng à cao sự ca nó vừa sớm mẹ bị chấn nó ông dím nó này này bị chấn ọ môn á đầm bay tàu rụm lưới nó đầm bay tàu nón chìa score cái đấy à à không islet ông linh cái hết nó cầm cao sự ca nó vì miền này cao sự ca beta cell nó beta cell hay đằng alpha cell cái đấy này cao sự ca sập khan là pi đó ạ đây về tôi chuối lùm nâng chìa score cái đấy lùm nâng tam là giá ca nón chèn chìa score cái đấy anh đang chẳng cao sức ca tăng đi chọc sau ý bệnh tịch mà đoan bệnh tịch đoan nông ca bệnh tranh ăn xe linh cái này chọc sau ý cao sức ca nữa Obama ta về thuộc bệnh tranh ăn xe linh mà rồi á
Ba à lâu việc ở bên tranh ban mà rồi phần đang việc bên tranh ban cao sấp việc bên tranh ban bảy sấp việc bên tranh ban chật sấp hạ sấp học sấp ấy chẳng tất tất tan cầm lăng bao việc sau mình tỉnh đòn chẳng tử đây giờ đang khốn đây giờ nẹp nẹp mình đang khốn tỏ là anh chết có buộc thuần hồ đâu nên chẳng cao sạc từng lấy chọc sau mình tỉnh đòn cái đồng cao bên tranh insulin bờ sân cao sạc đi chọc sau đòn cầm rất mũi lên bên tranh insulin bàn về nút score nâng lên cầm rất buộc khẳng thế nè Obama đã bắt sau đó cầm rất Obama thả lớn bị thẻ bị cao sập màu bài sập màu chật sập màu học sập thế nè màu hà màu xài chẳng tới nè anh chẳng cần là việc thẻ tư à score với chơi tờ lớn à vô viên nôm ạ ổng chẳng score chơi tờ lớn à anh dự định chơi tờ thói score chơi tờ lớn ai mấy bạn score lớn vì mau bị dương hộp à hà rồi ngày nè à hà bị buồn bế về mình chết score bài nó chết score thằng sống à nó cái đấy chẳng cao na ăn xin linh về ở group tế score với chết là cái đấy hay dương chết là ở cầm lăng à bố score về ở non trên ở được đốt bị chết và cần tham bồi phần năng đấy chẳng vì miền tham một bồi vì nào máu bố mình được dương về miền tham bồi khăng khá rồi sao score nó bong bong buồn và lớp angelin norm scott ở à đời sao mới qua bờ sân cầu sư ca chọc sau đó cầm rất lên bình chân angelin bán về lúc score nâng lên cuộc lắng đầm bay sừng cùm toán nè chỉ người tàu cá chắc angelin bị gạt đảo cái nế à nâng chân á khởi cái chắc angelin đó đấy hãy mua là hãy để chắc angelin nâng đời sao việc qua cái nông khlu nâng lắng à angelin để miền sập nông nông khlu nè về ớt khúc chẳng thở cá cháy ăn xử lý sắp bạn mất bị khẳng kào mà nó ngồi dưa chẳng nó dưa ngồi ngay lên thăm bệt nẹ để chư hay lên thăm bệt trâu đôi xa tại ọt đó chắc ăn xử lý đôi xa miền bờ ọ môn ăn xử lý nâng chả ơn đại tế bờ ngày nào mùi ta ăn xử lý nâng khoa mơ bờ mình chắc ăn xử lý kê đại là nâng nó dưng thật đăng chẳng đôi xa dưỡng nè miền ăn xử lý nâng về đầu miền Obama tha thở ca mà nói về thầm miền thầm cao sấp bài sấp chật sấp ấy nâng rồi học sấp ấy nâng nó về đầu trắng ấy đó lô ta thẹt tấu ngày nào mỗi thở chạ ăn xử lý nè cái này anh nâng trắng ạ nâng trong phải dồn chu nói bong bong buồn làm chỉ đẹp nhắc nhắc đập lần quỳnh tha lùng bên sau ấy nó sợi lùng bên chia sợi riêng mũi để miền tuần này tí bình chánh ông zim rụng lề há nâng bình chánh ọ môn ăn xử lý đầm bấy lùng nâng score cao sơ ca mùi cổng chú mùa Islet of Lingahen chia bì xét cao sơ ca beta cell nâng cao sơ ca alpha cell miền tu nỉ tí lùm lấn chết score kì nế à cao sơ ca thằng pi nâng rồi bò tạm bất nó không à Islet of Lingahen nâng mến đồng miền cao sơ ca pi nâng tế miền tiết bà nà xâm khăn cứ cao sơ ca pi nâng đại miền tu nỉ tí lùm lấn chết score nô cao sơ ca thằng đi chọc sau bình tĩnh đong tình đóng không cá bình chênh insulin bờ sân cao sơ ca thằng đi chọc sau đó cầm rất mùi lên bị chênh ăn xin bán về nút score nâng lên cầm rất buộc lặng đầm bay sừng cùm bên toán nè chỉ mới tàu cá chạy ăn xin bị khẳng cào ok nhé lấy dừng mưa nít chỉ tu lùm pè nhỉ ok nhé anh tu lùm pè dừng mưa nào khẳng làm đi nè lùm pè nhá nè khăn ông lùm pè nhá vì miền crom cao sơ ca hà thật Islet of Lingahen này nè crom cao sơ ca nè hay vì miền cấp pin nè xem áp ao bị chênh ọ môn màu nè nè bị chênh enzym ọ môn angelin nè nè lấy dùng mơ rụp hiệp mũi tiết đầm bay ở chỗ ba nè chỉ rụp hiệp mũi tiết đầm bay vô một bằng rịt thống anh đi crom cao sơ ca hà thật Islet of Lingahen nè nên chẳng crom cao sơ ca nó miền ấy dùng mơ khẳng crom nè vì miền alpha cell nè về bệnh chân nâu ọ môn chmua thà glucagon về miễn delta cell bệnh chân ọ môn chmua hào thà soma stotasis nè họ về miễn bộ phụ cái hào thà beta cell bệnh chân insulin cái nè nè beta cell tràn chân kề nè beta cell tràn chân kề ọ môn delta cell nè miễn mùi ai chấm này alpha cell là có miễn cua sòm cái nè nhưng chẳng này dây đời khởi thà beta cell nó sầm khăn chừng kê để miễn tu này thì bị chênh insulin à lâu nó crom cao sơ ca tiếng beta cell cái đây tiếng delta cell cái đây tiếng alpha cell cái đây hơi nâng cao sơ ca f cell
nếp xinh xinh tiết sẽ mẹ bị chênh ông dìm nó việc sau ý tao tưởng ổn nâng anh rùm tiền cực pinh ổn nâng ạ đấy chẳng dương thật đăng thật cao sẽ ca tưởng ổn nâng với chết lăng chết sau ý đầy tả với mến đôi chiếc đầy chả ná đôi chiếc vật thổ thiệt đầy ọt miên chỉ vứt để ná bởi vật thổ thiệt ọt miên chỉ vứt à nâng với mình vì ọt miên chết lăng chết sau chết chư chết chia thế bọn tay cao sẽ ca thế nếp biệt thật cao sẽ ca bạn này thật cao sẽ ca miên chỉ vứt hãy bảo nguyên chỉ vứt về thở chết khăn chết sáu chết cáo chết sạc hãy về thở ca à hà ta ca là miên chỉ vứt về thở ca à hà hãy về một đại nó ọt miên bình đại miên chỉ vứt hãy ọt thở ca à hà đấy và ru giang na tới và ọt thở ca à hà với mấy ru bản ai chẳng rùm tiền cao sẽ ca lùm bên chứ mua thật beta cell nó rư có alpha cell rư có delta cell ấy nó cao sẽ ca tiền phổ mát đó nó sẽ thở ca hà tầng ổn nâng nó rùm tiền cao sẽ ca này càng lơ càng lơ rư có krom cao sẽ ca islet ổn linh cái hên tầng mù nâng rư có cao sẽ ca mà tua sẽ rây đăng cài mình thả cao sẽ ca lùm bê cao sẽ ca thơm cao sẽ ca sẽ xảy tế về sau đó thở ca hà tầng ổn hãy dưỡng có cua kích thả à ha để dưỡng được tua tiền sắp ngay nâng tên châm này ná tên châm cao sẽ ca nâng ta nè tên châm cao sẽ ca nâng ta sa đi chết bằng po đamin vitamin protein rai đó và nó còn thá dưỡng với ọt đắng nó đó ọt đắng chẳng ca từ tua tiền dưỡng mình sầm đau từ lơ ca chỉ chăm cao sơ ca thế nó dưỡng sầm đau từ lơ chăng anh sầm đau từ lơ chết sầm đau từ lơ đầm bay sầm bay nè dưỡng ọt miền bàn cực thở khi ông từ tua tiền đấy đầm bay chăm cao sơ ca đi cao sơ ca đúng dưỡng miền bàn cực cụ tê đời xa thì dưỡng với ọt dồn dưỡng ruột nâu khăn ông sập hiệp mũi đấy tầm nở tổ tám thoa mà chiết đây mình bàn vô thế ở về tầm nở chân tư đó chân với du du tới nó cao chừng ngữ đó cao chừng ngữ rùm tiếng ai chừng ngữ tương đối với em phong đài này đấy rùm tiếng chừng ngữ tương đối với em phong đài mình chừng ngữ xây xây chết mấy là tương đối với em đấy ba phụ cao sơ ca với mình đã khăng là hô thế về thở ba từng kích ni ba từng kích nu hai ni hai nu ấy chân tư thở sau mình tịnh non tịnh non nè là bát ngôn ngọc sôi ngôn bát sáu chẳng ta nè chẳng sờ rốt ruộng mà vinh thá máu pí cao sê ca tầng ở nó về chọc sôi nè chia pí sê crom cao sê ca islet of linger hand nâng đền miến alpha cell nâng beta cell nâng cứ sùng khăn chừng cái bộ phận nè phù anh nâng về bên trên ọ môn ăn sờ lin nè à chẳng hai poly môi nó cứ đòi xa cả ta nâng nè cả ta nâng nè phù dân đăng ấy tệ tôn nâng nâng ăn sờ lin nó dân đắng ấy trên nẹt nòm chiết score trên pi cả trên pi sờ sai chiếm tập đốt phải che nông sạch đồng của dân mà nẹt nó ruột đôi xa tay miền cẩm lăng đôi xa tay chiết score nó nè tập đốt phải che sạch đồng hay nẹt đẹp phải tranh ăn sờ lin làm bay nòm chiết score tàu nó cứ nẹt đẹp phải tranh nè nẹt đẹp nòm chiết score thì sai nó đâm bay tốt đột chế nó sạch đông nó cứ ăn xử linh năng ảnh kì nế và hay nẹ bởi chế ăn xử linh nó cứ beta cell năng ảnh beta cell năng ảnh rư có krom cao sạc islet of linh cái hẹn năng ảnh kì nế và nâng chồng nói tìm mùi mà chẳng ca cà miền lăng chết sọc phú sạc hẹp sở rộp đời clay tha máu bí khóa ăn xử linh hay ca khóa ăn xử linh vì máu bí cao sạc lùm bền sau nó cao sạc lùm bền sau nhưng dây ta lùm bền sau có bán rưu dây cao sạc lùm bên sau có bán rưu còn dây cao sạc beta cell sau có bán và nâng dây bán cho nên dáng bà đặc nông này là mùi đi à lấy chôn từ đó cao sạc và chăng tôi nâng ăn xử linh nè vì miễn cao sạc và chăng tôi nâng ăn xử linh nè chẳng cao sạc nó miễn cao sạc sạch đông cao sạc khánh cao sạc thầm cái này tạm bất là cao sạc ở nâng vì ở thử và chăng tế và vì thử dây đời khánh và thử bao chùm hò vô thoa mà chết rồi đó là dân đạp mơ dần cả ta chết score lăng của nông chiếm có ai cả lăng đòi xa tay cao sạc sạch đống cao sạc lãnh cao sạc thơm chấp đơn bỏ chăng lên ăn xử linh nè à cao sạc đó nè nè à cao sạc bỏ mát đó à cao sạc sạch đông cao sạc lãnh nè cao sạc thơm nè à ồ nó chấp đơn bỏ chăng ăn xử linh nè ai thiệt bất an nó ở thở bật trắng ấy về thở bật thui à, thở bật thui bật cứ lư ấy
nó ăn xử lý nòm score lớn à bộ nó bị ọt bờ à bộ nó bị ọt bờ cái đấy và dân hào thật insulin resistant cells cao sức cao bởi chăng ăn xử lý cái đấy chiếc thông mà chiếc cao sức cao tầng lý trâu từ tùa score bằng plâu ở ăn xử lý đặc nòm score tốt đột bởi chế nâu nâng sạch đồng còn tay ấy lâu ní cao sức cao tầng lý bài chiếc hút từ tùa score tiệt hời chúc bạc thuế chúc từ tùa score là ăn xử lý tiệt hời nó chùm lúc ní hào thá chùm ngữ tực nôm em khôi bỏ bọn xùm dô đây là phía sau ông lý bảo biết thầm metabolic disorder diabetes cái đấy ba chẳng hay bạn ta chỉ ngư tượng đông của em về smoke smang chẳng tỏ dừng dô lưu tụ bay smoke smang chẳng có nói tỏ dừng tự dô lưu chẳng tượng đông của em nâng về miền vẹn bọn tàu nâng à rương khôi bọc bọn dùm dục nâng à đấy đối bàn lực là hình chẳng á tượng đông của em khá việc cạc lăng đôi xa lùng bền việc sau việc qua ăn dịt hay tượng đông của em khá là tiết việc mến đôi xa rương nâng việc đôi xa rương bọc bọn dùm dục rồi bò chiết score nâng đầy miền cao sạch sạch đông cao sạch thơm cao sạch khoảnh nâng vừa khôi khôi chẳng bàn đây thao vừa lên ạc nụ vọt tập tam cô ca thoa mà chiết á và lên ạc nụ vọt cô ca thoa mà chiết á nâng chẳng dây chẳng á nâng dừng dây sở rộp ruộng thạc khôi bọn dùm dầu cái đấy nâng chẳng ạ từng nôn bái về miền cà ta chẳng đài chẳng hãy bàn thay dương thầu dùl về chẳng bà ấy bà nẹ cao thay ọt dùl về tế à nâng bọn bạ bà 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 đọc đọc sài nâng đọc sài biệt mấy nạc lá xù rô miền thân nằm ná ở chia tiết có miền đấy đấy sẽ xù rô khó xù rô ở vây đạt miền ở vây đạt bàn cái đấy chẳng là lâu xù thật hát ở vây bàn chia bà bàn xùm dô của bà dương khôi cái đấy bà dương là bà nẹ tự nộp em đó hát ấy bàn bà bàn xùm dô bà con đang khôi nè bà bàn xùm dô bà khôi nhưng mà đàn mô bì khóa ca thay tóm khóa ca chân chấm nâng bản bán bắt đầu xa để chết bằng bón lò lò ta ôi cao sẽ khá thật này à, nâng mau bị chân ta nghe đấy mau bị dương ọt bán bắt đầu mà vì mình cái ta chả đáng tiết mấy nó vẫn nâng cái ta xin xin bón là cái ta thống cứ ọt bán thay tòm ta mong ọt bán bắt đầu xa để chết bằng bón lò lò nè ta ôi cao sẽ khá thật nâng đòi dù dù ta với chắp đâm chọc sau với chắp đâm bài bố khô bỏ cái đây vì ruộm chỉ môi nâng cái ta để mình và thổ thiết attack với phong và thổ thiệt càng cao vay và hà lơ về phong tiết miền triệt bùn triệt kỳ mi à xịt lăng ấy chẳng tới nữa thứ ở riêng cái nâng lên đa pro cả đấy khiêm lời thì họ trẻ mỗi ngày sẽ đạp lời thì họ thả thòm đá mà nuôi dưỡng miền côn chẳng hay côn nó cao máu vì miền tu để tì ạ chỉnh châm mà phục mặt đài cà pia cầm cù sa thay toàn cầm cù sa cái đấy à nâng cầm cù sa ná có chẳng đấy đôi tật khné nó cứ thắt côn dương nó bắt to khné, nè, phục mặt đai châm côn rồi thùng lăng ọp rum riên sốt, bàn bao nhiêu châm ở phục mặt đai vĩnh chỉ thò mặt đá nó, nè chỉ thò mặt chiết đại dương bắt đầu to to khné, bọn ta miền cầm cua xa khla na nú, bài từ chỉ côn nó cứ lấy đập qua vào phục mặt đai, thế đấy, bài từ chỉ côn nó cứ sai cúp chùm môi mình đỏ cọ, lấy score hết bầm phẳng nó bấm plan này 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 cầm cua sa tụi mình có miệng này cái này này côn nó cứ propret tấm khóc pro cả đây cái này lên đăng khóc trâu lên squal tu này ti thà côn nó thử châm thử thay to mà phục mà đai vậy chẳng đó việc tao chưa bấm plan tụi mình cái này lên squal tu này ti chỉ thòm mà chết chẳng đó này ấy xua tham mấy bàn chẳng sầm đố xua tham mấy bàn chẳng mua là hết đời xa cô nâng về khoa ta ở rung cô nâng dân bật đau ở đa lên cho môi bộ gà thả mình châu xả la ấy chăng ta bộ cử nhiên bộ ấy chăng ta dù cô mấy chăng ta cái đấy việc khoa cao rung đó chẳng lên school nó lên school là phục mà đại việc bông pha nhập phục mà đại tụi mình việc khó thoa mà chết việc khó bỏ cả đấy việc lên đập tu này tì lên cổ rút tu này tì cái đấy nếu khôn ông này nâng có đôi cái này đấy à câu sẽ ca sạch đông mà câu sẽ ca thơ mà câu sẽ ca khoanh ở nâng cầu việc khoa cao ở rung đấy thế đấy câu sẽ ca miền chỉ vật đại ta miền ọt chỉ vật đấy câu sẽ ca sẽ miền chỉ vật chẳng việc khoa cao ở rung đôi khi chẳng để vì lấy score này tu này tí thà thà này ấy thấu bạc plau à bạc thuê à mà thấu bạc thuê ấy ăn xử lý norm score tự à lấy về lấy bạc lấy chặt sau bạc thuê ấy việc tao chỉ lấy score đôi ta côn chào lấy score mê vậy đó
bà anh ấy chẳng nẹt yếm thuê ở school thằng này anh school thằng miền tu thì ti yếm thuê chẳng bao thuê cái ở lên school chẳng ở mê cái đó này na cái đó lấy bao ỏi thì họ chẳng đó bà hay chấm này cao sĩ ca nó có chẳng đấy việc qua cao rụng bà hay ọp rụng cao sĩ ca thật thường mạch ọp rụng cao sĩ ca cứ chia sầm khăn nó có đo xa là chết chấm cực của nó nó ọp rụng cao sĩ ca ấy bà ọp rụng một nước cho riêng nè ọp rụng một nước cho riêng nè ở chỗ sala là o chỗ cái này na đây miền cà bình đông mà đào sẽ tệ ấy trầm trầu tơ ở nông trắng đó ấy đào rung cao sạc cứ bắt đầu xài chiết bom po đằng ấy nó học rung cao sạc ấy đó ba liên chiết pull cắt bật thôi xài được thiết ạc crop bom plan cao sạc xem xem nhưng chỉ đam lắc nó học thả học rung cao sạc ấy nè ấy cao sạc dương với bên bàn học rung mà nè nè ở bàn thay tôm ở bàn học rung vía mình bàn bắt đầu xài được chiết lọ vía rùm chỉ môi nâng xa là thiết để thua việc cứu thân nạp phóng tì bằng phất về vùng quên nế tì bằng phất về vùng quên nế về lên school tu này tì chỉ thoa mà chết bảo vệ nế lên bạc thuê lên chắc sau bạc thuê ấy nế ăn dưới lên nôm school tàu à nâng ạ để school làm cái nông chiếm hào thá chìm ngư tự nông em khôi bảo quan sầm dô để hào thá metabolic disorder diabetes thế nế vì mình chẳng á chẳng bán thá nè thấu vô lại chắc ba pi rừng tận đồng bài đồng miền cả ta pi năng chưa cần sốc khăn à cả ta thì mỗi cứ cả ta lồng bèn sáu ấy nè mình ai bị chèn ăn xử lý cả ta thì pi cứ cả ta đây vừa lên school lên bài này dễ nghe snap một chút cái ta we are stroke score nè đấy riêng cái we are stroke score là người ta chấn á nè nè nó có ai dễ sầm mang chân bàn đấy phần đây bây giờ dễ xin chụp râu để rừng năng à ai chấn cái háo thắt tận đồng bài em khôi bà quan sầm dầu nè bà năng chăng cái này là dùng mơ rụp cao sạc sẽ đóng cao sạc lắm cao sạc khlanh và chăng ăn xe linh anh ấy chỉ cao sạc khlanh nè nghe đấy và không mấy không cao sạc khlanh nè nó và chăng ăn xe linh ngày nít cao sạc thả lợi mẹ và chăng ăn xe linh ngày nít cao sạc sẽ đông mẹ và chăng ăn xe linh cái đấy và chăng dùng mơ rụp khẳng này rụp khẳng này cứ nhé anh ấy cao sạc này rụp cao sạc nè bây giờ anh ấy sau ạ sau nó cứ bệnh ban đôi chị ăn sơ linh chăng nó chặt chuột bóc bật máu ôi score anh ấy score ạ anh ấy score ạ bà anh ấy score ạ norm score chuột từ anh ấy run để về từ chuột là cái đấy bà chăng ăn sơ linh nó chặt cướp chặt ăn sơ linh đôi sau chăng nó chặt chuột cầu cá nó anh ấy bật thuê chùm ho tới score chuột lọc cái đó nó chỉ thòm chết chẳng và lấy với ớt bạc với ớt bạc ăn xì linh nôm tấu cao sạc ớt sqol và nâng chẳng chẳng thấy bàn thân đi cứ chìa phục hệ tự nôm phải mùi tiết hào thạc khôi bộ phòn xìm dấu bàn đi tao lấy sqol dây được lấy tao vừa lên đăng ấy tất là cao sạc nâng nâng vì mình cầm rạch khôi bộ phía cầm rạch khôi bộ phòn xìm dấu cầm rạch lên từ tua sqol từ bốn nâu nâu từ tua sqol bạc bàn khá lạc thuyền nâng chùm hò đọc hệ rồi bởi dương ọt bàn đọc xe rai viết chùm hồ mà phây nè việc bật nó việc bật đọc hề rồi bật thì hó nó việc bật như vậy thật bật cho thuê từ bốn nó việc bật mà rồi phía rồi đòi dù tới việc bật thêm tạc cao sắp phía rồi này nếu việc khôi bật quan dùm dù chẳng hết á đòi dù tới việc bật thêm bài sắp phía rồi đòi dù tới việc bật thêm chất sắp phía rồi nế đòi dù tới việc bật tích bật tao tao bật chạy sau mấy cái lệnh bật ba tùm hôm này cả bật nó này space để việc bật nó lệnh bật từ việc bật chạy sau mấy cái lệnh bật ba này tập chăng ăn xì linh tăng sòng chắc ăn xì linh cái đó là score cái đó là ngày pin được nông chiêm đúng không nó có một phê tự nô bài em đây cái đấy ba chăng nâng cứ bong ổn ổn vô đó ba chăng nâng sừng cọt nguồn từ lời chấm nói nâng chấm nói thà ca cơ chúng người từng nôn của em nó cứ đòi xa cả ta pi thông thông nâng đại kỳ sắc xa xa rào chí đô rô khởi nế và lâu dô là hơi hay lâu chô đó là biếp xe bá chúng người từng nôn của em ta ở trâu xe bá là biếp mạch có lòng máu dân đăng ấy ta ca xe bá lưng dân bưng cho hắn là tổ lơ bộ phụ ở sốt hay nâng bộ phụ ăn xử linh bị càng cao xa mẹp nẹ đây score lên chanh tàu xó nô sau mấy ngày đại score lần của phụ huynh phát nó, nè cà phê bao nưng, dương mình trâu tới à, riêng tham pet nưng,
vì chia pet nó do ngọt chào đi nó công vô cho lắm tháo thở được chào vì chia pet ở đây bố vì chia pet chia chia này vì chia xa để cái sắc xa sau chưa yêu nét che đăng muốn à và để cái sắc xa sau chưa yêu khơi ta thở đọt sai từ mấy đầm bay bằng toàn anh chẳng cứ mê này tha đầm bay bằng toàn nó ngọt chào thằng pet đại khả đây ở cho rừng bằng toàn đằng nó chẳng cái trâu lếp thằng pet trâu lếp thằng pet thằng đầm bay bật chọc chết score hay là tham nó nguyên miền tu này ti xem xem khi đấy tham chả là mục tiết vô mà nung mà nẹp nẹp chia xa môi muối rồi bỏ rồng chặt môi muối cái sốt tại sắc xa bị sau nó sau chiều tôi lơ chủng ngư môi muối thật tao đọc sai rằng là chẳng chẳng nẹp khá là rồi khơi tham đầm bay phát tao ở lùng pê nhớ một lùng nhôi lùng pê ở bên trên ăn sườn chả ớn nè nè clark cái phật tháng năm đầm bay cùng ôi phổ biến sốt chết score chán nè clark cái phật tháng năm đầm bay bất chết score bị thằng chán này chẳng tới á vì miền chán phổ phê chẳng tới còn tới khi ông này về chỉ rúm thả dân tàu lên tháng năm bay chạy đại khát chia phần trăm chẳng là mỏng anh đang về hướng nè tôi nộp bài bình tỷ và thằng nè tôi nộp bài mồm mồm để dân đọc sai ở dân cứ to tiếp còn đang về tôi nộp bài bình tỷ sẵn ấy số thật tháng năm bay đang cướp con đấy bà nó ớt group ấy, bởi dân bà ta thăm phê nó ớt group thế mình dù mà chắp cứ thay dân nó bị chôm cao chùm ngư thôn hôn to tí ra bạn đây là score chạy ta lắng tục một chút thế tôi dân ăn vọt khô cao xem xây tiệt anh chẳng thăm phê chăm bạch tàu bà bọn tay đầm bay ôi vì sổ vắt tập hiếp hay nâng vì chút chút có đôi chìa thua ôi sốc cục hiếp rồi bỏ riêng cài bỏ dân đào tàu lỏ นั่นคือเตาเปล่าผลิตภัณฑ์อาหารบำปอนมาแทนปีอาหารบำปอนนั่นมันเหม็นสำเดาตัวเลือกอาหารขวัญบำปอนเล่งเล่งบำปอนพ่อหมักด้าเอาแต่ชัดเอาแต่ชงันเอาแต่กรุ๊ปไอ้มันสำเดาตัวเลือกจังเต้อาหารบำปอนนั่นคิดทั้งนั้นมานั่งใบยืนยีเพียซาเงี้ยสับทั้งนั้นบำปอนมาให้เบียร์ผสมปอนให้ได้บันยังเตาเปล่าอาหารปอนแล้วยังสับมาเปล่าเมาไหมเนาะนั่นคือมันบ่อใส่มวยมวยสันbà nè vậy để tàu thuế thì mỗi cứ nằm bên chợ đại khá tàu prau thì pí nè tàu prau phải lên vào hàm pon để chạm bách thì bấy cầm hết à ha từ tuôn tiền phải chạm ngày cầm hết à ha từ tuôn tiền mền che từ tuôn tiền phải im đá đấy rồi dân cầm hết luôn nhớ ngày ha na lần chết score clang ha na giang na giang nát khi ông đang bị dồn tạm đấy hát prán ở bàn tiền toàn nó hát prán có chẳng đấy mền tàu hát có là lược đầy lược trường ấy thế từng nôm phải mà hát toàn bệnh như chu ấy nó mình tàu ruồi nè ปุ่งรังสมาร์ตได้ยาเรื่องม้วนเพลย์ชัดอ่อยหล่อแค่นั้นนั่นคือเชื่อเรื่องตู้เตอร์ไว้สมัยสกุลเพียบจุ่มเงือนั่นคือถ้าตาอ่านวัดโกกาหนังไงสมาร์ตได้สำคัญนะมันทาเรื่องตึกโนมไปไม่เชื่อเงือไอ้ก็ได้บางเชื่อเงือนู้มันนู้แน่ชื่อนั่นบัตสมาร์ตได้นั่นคือดอกเสียงจังตีจังเธอปุ่งรังสมาร์ตได้จังอะไรยังมือมวยมวยเต้าเล็บถนัมแบบเต้าเล็บถนัมเป็ดไอ้บ้านติ่งต่อกาลังจิตสกอเชียบเชียบปัญหาบันตอนดูชนะจำบัตรเตาปลาทำเป็ดเห็นไหมบ้าเรื่องลังเจ็ดสกอร์นี่จะเรื่องบรรทอนพวกยังโฮบะฮามังไงใบเปลบุญเปลเรื่องไอ้เดิมลังเจ็ดสกอร์เวทเธอแต่ละเห็นไหมว่าก็มอยลังเจ็ดสกอร์ตัวตายยังกลุ่มโฮบะฮาไอ้มันก็กลุ่มโฮบะฮามันบ้านเธอแต่ตัวเตียนไอ้จังสกอร์เวลาไอ้สกอร์เวลาบ้านเซนยังมันรวยแต่ดอกสไลด์ที่ว่าไอ้ปัญหาพวกสกอร์ลังเวียนเธอตกกบตัวไหนนังเชียบไปเซ่โคจประปอนเชียมนังไออยู่อยู่ตึจังไอไปชมนังแกงไปดูงไอไปชมนังดักแต่ใส่เชียมกูขบาลเสียใส่เชียมกูขบาลอะไรจะดำหลักก็เนี้ยโคจะใส่เชียมเซ็งเซ็งเทียดนับไปได้สกอร์ลังไปเนี้ยจังดำไปบรรทอนกิตาเล็บถนำโดยการไปโยนจังนะจังไอถนำนังเธอเล็บนับขนมและกันนะสถานะเพียบมุ้ยสมกรุบรรทอนสมัยบรรปัญหาบรรทอนบรรทอนก็เนี้ยปัญหาสมนัวสัวถ้าโจบัดทำแต่เล็บถนำนั้นตากรุกรอนเต้จำไรจำพวกยมบาททวีการปัญญโยเจสไลท์ทำมันกรุกรอนเต้ให้มนุษย์เพี้ยฉลาดอัดยลเกอเอาแต่ปลาแต่ถนำนั้นแต่เต้น่ะอัดบ้านเต้ได้ยังเคยหนึ่งพันเอกรู้อิสระย่อยเนอะบัดเส้นยังมันโรบิธีดอกสไลท์เต้นั่งเย่เงยสับถ้ายังรู้มันบานอยู่ดิจึงการถึงดอกฉน้ำไอ้เพียมดอกฉน้ำเต้าอ้อยหมอนะบานตัวมาพยายามสับฉน้ำมุ้ยมุ้ยนั่งเองนะพยายามสับฉน้ำนั่งมุ้ยมุ้ยโดยทำ
đọc nẹ ấy sân tầm toàn bàn mùi phong để rùa bàn dú á nè bà nâng đòi xa tế cá đây mình vô cá đây mình vô cá mình bán ăn được cô cá sau cổ phiếp ở bán mọt chọt nế anh chẳng là lớn ní cứ bơ nâu nâu bơ bằng hai nâu bằng hai nâu bằng chứ bà còn đây dự thảo châu là tham phê đấy ở châu là chuyện đại khát ơi rừng cả chìm người từng đồ phải em lấy châu là nâng nè châu là tham phê khô sở lạc tiên vô đôi bán bây giờ là tham phê xâm rắp bần toàn đôi chứ này về là ứng score bần toàn kể thật lệp à kể thật lệp tham phê đã nè đấy còn đấy viên mình cực khoản tì ấy mua hết ấy bàn viên mình cực khoản à lấy dân mở tí bí tàu prao phần lực tập hóa à há bầm bón chỉ chạm bạch nè hết ấy bàn tàu prao phần lực tập hóa là há bầm bón chạm bạch dương đắp tầng ốc kia nế thả rõ cao sẽ ca tầng ốc rùm tầng cao sẽ ca lùm bến cao sẽ ca sạch đống cao sẽ ca thả lắm nâng cao sẽ ca khlánh sốt tế trâu ca xa để chết bông bòn cái đấy bà à cao sẽ ca ơ nâng để việc sau ý nâng đôi lùm bến ấy chắc á cặp bê ta xe lê chắc á việc sau ý đôi xa với khoa xa để chết bông bòn nâng bà phụ bên mình chỉ vượt đấy ấy dương mình đại bàn phát đo lời việc cực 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 lời xa để chết lò lò nâng ọt thế mà dừng từ tuần tiên miền ban kết cù ấy đấy chẳng hỡi ban cao ska lùm pen để hạ thả beta cell alpha cell đấy để viết mình ai nâng bình chân insulin ban cục còn chẳng cao ska tăng o nâng cứ tha việc sau hay ta việc sau đời sau bị chư việc qua xa để chết bầm bòn nâng ấy chẳng dừng thử đo lời vía dừng thử đo lời vía bởi dừng mình đo lời biết đôi dừng à lấy dân riêng cai dân từng mù lớn sọt thì cao sẽ cả nó dân ruột nâu đòi pưng từ nơi chỉ vứt rob liên cao từ bao cao sẽ cả đấy bao cao sẽ cả chẳng rob liên cao đi sau từ ó hố mày đi nè mày này thật tàu ba nó chỉ vứt dân nâng nó dân ruột lâu lư pưng bài lư cao sẽ cả từng sông nâng nè à chẳng trong nói sầm khăn tì muối nó cứ sầm đau từ lớn cao sẽ cả lùm bèn sau đó cho à cao sẽ cả thay mà cao sẽ cả sạch đâu mà cao sẽ cả khánh đại về ប្រព្រឹត្តទៅខុសប្រក đấy nó đại viên lệnh ទទួល score insulin nó mịch bạn chẳng đấy ăn đối xa với khóa xa để chết bom bòn được cái này viên miếng cả ta chẳng rùm cái này bằng tay đối xa với khóa xa để chết bom bòn nó chỉ thông mà đằng nè mua là hai đại viên lệnh ទទួល score lên group tuần này tí nè đào khóa pro cả đấy đối xa với khóa xa để chết bom bòn đằng ai để hà khôi bom bòn sử dụng mấy nó chân dân thật cái bom bòn sử dụng bịa thạc cái bộ phận sử dụng ban đây thạc trâu chỉnh chăm cao sạc nâng oi lọ lần vinh nó ốp rum cao sạc nâng oi lọ lần vinh nó ai chẳng chọn tha tự nôm em nu việc ca đầu xa tại lồng bèn sau có đói beta cell alpha cell là bọn lồng bèn nhất sau có đói rư co ca chênh pi nè cao sạc sạch đông cao sạc thalam cao sạc khlanh nó đau mình pro cả đây lên từ tua skol angelin có đói có dương ai pra nè phụ phần lớn tập hóa là hà bồng bòn nâng ạ đầm bây cài viê mà vinh cài viê mà vinh cài cao sẽ ca lùm bến cao sẽ ca để alpha cell hay nâng beta cell nâng cài cao sẽ ca thalam cao sẽ ca sạch đông cao sẽ ca khoai nâng ôi việc lắng ôi việc đỡ trầm trâu lần vinh cái nét nấu cùng lòng phía là dương cùng bốn cài ban và bao việc khôi trầm sông này nó cài lên ban ơi ôm mà là lớn lên nó khôi đấy, bắt đầu khôi đập phía rồi mà phê phía rồi việc sau đấy, việc sau đập phía rồi phê phía rồi việc đã khóc bỏ cả đây đấy, bắt đầu tâm khóc bỏ cả đây tích tuổi tê toàn đôi ta mà đưa dương thật sụt được cho nếu thật sụt đấy, tâm sụt toàn từ chỉ sụt tầng sông ấy cầm tâm miệng vùl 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 ấy nếu toàn đó thật nạc đờ lê lô thế gồm toàn đo thân nặng đau sẹt khâu sẹt áo đấy này thì họ chẳng đó đo thân nặng đau sẹt khâu sẹt áo và đang chọp à cài lên cờ ta à câu sẹt cá này có chẳng đấy đo luộc khôi tầng sông ấy nè về lên từ tua squall tầng sông mà rồi phe rồi lên từ tua squall ở chấm này câu sẹt cá lồng bến mà rồi phe rồi cứ lên phải tranh ăn xin lên bán à nu rương ngay lê nhá đang lên đọc sai chơi nhá đó là chặt ăn xin lên đang mà chịu vật đang chẳng à cái đấy nhưng chẳng hỡi bàn thà sầm rắp nẹ cao tự nôm em cứ đách hát trâu pra phần lợi tập hồ đầm bây nè đà cao sẽ ca tiền lai để lượng lần nâng ôi việc lắng ôi việc bọc ở đây lần vĩnh nụ nông cùng lòng phía để viết cùng bún tế sau là môm
nè ai chân chùm ngươi tức nôn em đang thấu cá nó thấu cá xa để chết bón á nè xuất tại thấu cá xa để chết bằng bón kể đấy xuất tại thấu cá họ cao sẽ ca lùng bền sáu có thấu cá xa để chết bón thấu cá hả kể đấy họ khôi bộ bón xin dốc có thấu cá hả nè bón đấy à hà bộ phết na để dân vô tàu chui cao sẽ ca tức on đang bán vì miền tập bộ phần lật tập phong đại kỳ phần lật màu tê bà dân tập bưng tập lừa hà bà dân quên mình cá hết việc miền xa để chết ấy chả hơn tê hay bây giờ nè từ nôm em can là cái ao tom tiết ấy tom can là khắng can là qua xa là chuyện bòn tiệt cái đấy mà tom có dừng tom score tom ấy đang nó qua xa là chuyện bòn đấy chẳng can là dừng ọt bàn cài đòi prà hàm bòn sẽ rửa ngay đang bòn bòn bột bột đó sẽ rửa ngay đang chẳng hay bàn cổng hộp thôi nè đây là một nút hiện cho nên mình bàn dồn chủng loại năng dừng kết mỡ cao sẽ cá với trong ruo đại ta vì mình chỉ vứt với trong ruo với trong khăng đại ta vì mình chọn sau vậy vậy xong bây giờ dương nó có thấu ca hà nặng đây đấy dương ọt hà tầm ngày pì ngày nó chư bạt đấy đấy chụp từ mồm ôi cầu sẽ cả được quả cái đấy đấy dương còn đăng thả dương nhằm rồi ngày nó đòi sai dương tầm chầm cầu sẽ cả nặng ta và nó mau bị dương việc quá à hà nâng nè à lấy dương mười nè và lật tập hồ lên nè thì mũi cứ spirulina mà cả sân khai và lật tập hồ phần lớn là poly phần lớn poly mề nè spirulina mà cá nó mề mà nó chạm bạch trên kề đó bọn để tàu prà à xem áp tự nôm phải em nó cứ thay chạm bạch mình mến là rương tự nôm phải em thế nó tam bứt đó phần lớn là poly nó rương chả nó để tàu prà nó sốc phết tu tơ đó bọn nè chả nó còn tái dần dây hướng tự nôm phải em nó về tàu ca chạm bạch đâu xa ấy bán nè spirulina mà cá nó về chạm bạch xem áp tự nôm phải em nè đâu xa bị tụt xa để chết bầm bón sầm khăn khăn dạng phù nè spirulina mà cá từ ban từ school là đòi sự thạc ban sốc phim chiến được ăn trả chiết chế chán tốt từ đòi xa là chiết bom pon tầm khăn tầm khăn hốc sập ram prop hết chơi top từ năng sự đây tập ca là bảo hiểm cài mình đâu prà tới với chui cục này tại khi ông chẳng lướt về riêng tự nôm em nè tự nôm em năng khăn ông chiết rai nè rai mà phây prop hết nè rai ti mũi hao thầm mong cái này nè à rai mong cái này năng chui mục nghe lùm bến khăng nè à rai mong cái này rai tí pi rai chromium nó rai chromium nó có chui một nghìn lồng bệnh khả năng đại cái đấy rai pi nâng chui hay men trăm bạch là rai nâng thế nó rai xem xem có chuối nó vitamin xem xem có chuối protein xem xem có chuối nó như vậy đời lấy tha xa là chết bom pon nó sao ta chuối hay chuối mình men ta rừng lồng bệnh nâng mùi nè xong bây ta cao sẽ ca khăn cao sẽ ca thơm cầu sạc sạch đốm có với chuối đấy chẳng cần là prơ tấu nè miền này thay dương bàn tiền thuê chẳng thà tự nôm phải em nút việc cả lần đời xa tại lùng bền sau có đói việc cả lần đời xa tại khôi bà quan sử dụng có đói cứ phải lật tập hóa vì ai cài bàn thằng họ nè việc bà xa ơi chẳng à bà việc là o chẳng á bóng bóng bốn bốn dương kịch mở dương vô bàn đăng thầm việc là o ấy bà dương ọt bàn đập ọt bàn riêng bàn sô tế dương ọt dù tê hay chẳng tới dương ọt miên chùm nưa tê hay à rương chứ dương miên chùm nưa cả đói mình chưa còn nói mình chưa cả đói mình miên chùm nưa cả đói miên chùm nưa cả đói cứ thao viên đừng chứ bà dương mình thái cứ viên chứ nó chỉ thoa mà chuyện chứ bạp chữ ngữ với tầng chẳng chẳng hỏi bán nẹ cả tự nôn của em đi cứ trâu ca dô đăng si chùm râu ọt miên dô đăng sào sào thế thao ca dô đăng si chùm râu nẹ xa là chết bóng bón nó sẽ chúi á nên nó không có thiên đạo bắt để khi ông dây bị spirulina mà cá chui group này cái đấy đối beta carotene chlorophyll xanthophyll picosine nên anh em ăn bị vô lõi nè tại là dây rừng tự nộp ai mới chăng dây bị vô chân thả ra ấy xâm khán là mong cái đấy hay nó chromium nó chui mục nghĩa là bỏ lục bè hay bầm chứa chạy mơ tức ra mong cái đấy ra chromium với thứ ấy nè chẳng bây giờ sắp tới xa ra chết bọn lõ lõ đó hay spirulina mà cá nó vừa lõ trong thả vì miễn spirulina bột cho mùi mà cà phòng mà cá chui cầm lăng tiệt nè chỉ người tự nôn ấy mới theo ca cầm lăng là bóng theo ca là bóng chân phát tấu cứ sốc phép còn lọ mà anh ấy chân bàn tham mơ mở dân chào là mình bán hay trumpet prao tấu mà trumpet prao đó là bê dân phát bình lên phong phong trumpet tấu dân à xa mơ chết score ta score dân nào về đâu cầm rạch nè và to bây giờ ăn what cool ca thằng ở nâng tấu score bây giờ nè nâng dùng sử dụng phần khai phần cầu ý nè họ tiếp đi và lên tập hợp để tạo ra những ester C nó chia protein vitamin C bị xe cầm lăng sụp chốn nâng phần sinh được phép buôn đón lăng chiếm vitamin C thỏa mãn đá và chăng rồi liếp xa rồi búa
bản đốc collagen bùng rưng bộ phận cà phê và đánh chết bồn nè bản lật phần này có trăm bách tàu prà này vì bùa nè từng nôm và em nâng còn bởi chôm nâng cà rổ liệt bộ phận cà phê và còn sau đôi chân này nè cứ còn bởi chôm nâng cà liệt đánh hát tàu prà bộ phụ vitamin C ấy vitamin C này mình vitamin C thòm đá thế mà cầm lăng sổ chôn với khăn nè bởi sự tự phía bùn đoan khăn trên vitamin C thòm đá tụi bay mình miên tập bao cả đói miên cả đói đánh khát tập ra bùa nẹt từng nôm em cứ bật chôm rồi sài dài chân dương prau ở hơi dương ở miền trăm bạch cờ tập bao bằng dương prau thế dương prau ở hơi đầm bay ơi sầm mắt tập hiếp rồi bò riêng cài đứng về miền cẩm lăng xa khăng cái đấy cái vô chẳng á nẹt lá trăm tổ khi mà tập bao phong khi mà prau khi mà tập bao phong ôi trăm đo tập bao mười lên chia bằng prau vậy mau bị mình vô, nè mau bị mình vô, là nó chỉ bằng hạt cháo đó đó. Bà chân khi ông sừng khai và lật tập hồi, thích mình làm ăn đấy và làm ăn dễ bị vitamin C đằng, nè ester C đằng. Họ tất chlorophyll có trăm bạch prau, sẽ mẹ nè để cao chỉ nguyên tử nổ bài, trăm bạch prau được kìa. Hai đây bằng trăm bạch prau, đòi xa tại dương prau nằm bay liêng sầm a chiết bút, chui sừng kêu từ mòn nôm. Bố nè chỉ nguyên tử nổ bài nó bạch hôm nâng ca cao chỉ nguyên tử mòn nôm nâng tiệt. Cái đấy mình vô mình chắp nâng cả cái đấy đôi chân đấy cà pía và sa chiên đòn việc khâu đấy ai chắc à clo tập clo đầu phiên nó cứ là chui sầm ăn chiên bột nồng chiếm và càng cạp xa rồi liền tập bắn liền tập răng nôm cầm chặt cả co cả bảo cái đấy liền tập răng nôm cầm chặt cả co cả bảo nè nó trong bị vô chân cái đấy và đi tập răng nôm bị toang ở trên sợi nè và chắc dừng thử prau vía mình chăm bệnh tọt khô chứ nó nâng đẹp là đỡ khi ông an toàn bệnh hại đi tầm răng nôm nè chờ này phải chèm quỳnh chân ạ mình vừa tục tọt khô ban mà rồi tức chlorophyll mình bán nè tàu lên rồi vậy tọt khô chứ ai cả đâu rồi nè họ fiber đi xem mẹ cầm chặt chiết bôi không phổ biến nè chui bạc cân chui chia chia bọc phúc nè bạc cân chiết bôi không cuốn cà phê chìm ngư phổ biến chỉ trang phèn dương pra liên sầm a chiết bôi không phổ biến khắc khắc tơ đầm bay chui thứ mấy sầm rùa đòn liên cài nấy ao vía miền cẩm lăng xa miền cà sầm rọp sầm rùa ban là o cái đấy anh ấy dương pra chân mình dương pra nhợt nhọp ấy thì fiber nó sẽ cua tốc tơ sầm a châu khắc tơ cũng ao vía miền cà sầm nol rồi lui không phổ biến nó vô cao bằng ha vô sọc phía tu tới và bưng vai từ lơ sọc phía bao phổ biến thông năng anh bà sọc phiệp của viên thông mình là ó à sọc phiệp xây xây của viên mình là ó đây được chứ nấy bạn kia chẳng bạch bà khắc là nó phải bờ nó nấy bà chẳng năng cư khi ông đòi sạc hơi bê về liền đi chôn chết hà xâm tí hát bạn có thua cả thả thị bài trầm phần lật phần phần nắng nè chẳng bong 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 bàn dôl bà đá tiền hơi rương tự nôn phải em nắng ná chì dìm dôl tơ phù à chẳng ngư ní chê chẳng ngư mùi đầy về smoke smile nè chúng yul là mồm mình cướp con là con cá đặt sai tê tội yul si chấm râu nè chúng khi bạn có chia riêng với yul ít ao bằng bằng một bàn chia điểm bạn hay dùng đầu tị bầy nấy ăn là what cũng hết à ha mình ai từ tu tiền đòi sai tê nè và chúng cũng hết à ha mình ai từ tu tiền đòi sai nè nó cứ chạm về liền ngày sai của lần này sai sập bầm bầy thì tì hơi và nâng bạn để cho nó xong ở quần trai này complex chui share to khné phong ani mần ai tụt tiền mà mần tụt tiền ha na ba chi srai cái hay mần ai tụt tiền đòi srai tí na ba ai bong bong bồn bồn đael trâu ca đọt srai na anh chơi tẹt tong mọ ba tẹt tong tới nung bành hạ sức khỏe tึก nôm phaem cđai rư co bành hạ sêng sêng cđai cđoi bành hạ na cđoi đọt srai mần toan chênh nư tha ai tẹt tong mọ bà ai chịu xếp thiên là bật rừng tượng nôm ai mới bật ban nè tu sơn na hái complex chui share to khné phong nè bùa sầm khán na chấm nét đằng đặc quá chấm nét đằng nó cứ bật ba vô men tên đó sẽ em tránh đi bà chẳng tẹt tô mà hơi lấy tu sập khnông nằm miến ai complex chui share to khné mà sầm ọc cuốn sầm chụp đẹp lé chụp khné nó vẹt tì bay à chia sẻ phía tì bay và to tiền bùa phía đi chụp phía tì bì bà